Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal laila wan nahara khilfatan liman arada an yazzakkara aw arada syukura. Wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Amma ba'du, kepada panitia pengajian Majelis Taklim Masjid Baiturrahman niki yang tiang hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Majelis Taklim Baiturrahman yang dimuliakan Allah yang tiang hormati. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Malam niki, alhamdulillah, bau te bersilaturahim di majelis yang mulia niki. Beberapa kali memang tiang dihubungi, tapi ada saja nggih halangan-halangannya. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala, leq malam niki perjalanan kita alhamdulillah lancar, tepat waktunya dapat kita hadir di tengah-tengah pelungguh di Masjid Baiturrahman niki. Alhamdulillah. Sebelum kita mulai, tentunya marilah kita berdoa untuk arwah para tuan guru kita, inaq amaq, papuq baluq, ya. Tiang pelungguh sami senamian yang telah wafat, marilah kita doakan dari majelis ini, mudah-mudahan mereka semua mendapatkan maghfirah, ya, mendapatkan tempat yang penuh dengan kenikmatan dan kebahagiaan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Untuk mengawali pengajian niki, jamaah senamian, tiang ajak pelungguh berzikir dengan selawat Nabi. Semampunya, pelungguh ikut tiang semampunya saja. Syukur bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin adada hilmik, wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada ilmik, wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada kalimatik, wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada ni'matik, wa salli ala Sayyidina Muhammadin mil'a samawatik, wa salli ala Sayyidina Muhammadin mil'a ardik, wa salli ala Sayyidina Muhammadin mil'a arsyik, wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada ma khalaqta fi sab'i samawatik, wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada ma anta khaliqun fihinna ila yaumil qiyamah fi kulli yaumin alfa marrah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin adada kulli qatratin qatarat min samawatika ila ardik min yaumin khalaqtad dunya ila yaumil qiyamah fi kulli yaumin alfa marrah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin adada man yusabbihuka wa yuhalliluka wa yukabbiruka wa yu'azzimuka min yaumin khalaqtad dunya ila yaumil qiyamah fi kulli yaumin alfa marrah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah kita bisa berzikir dengan selawat Nabi. Alhamdulillah. Man shalla alayya sholatan sallallahu alaihi biha asyra. Barang siapa yang membaca selawat sekali kepadaku, kata Nabi, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan rahmat. Allah berikan rahmat 10. Satu kali kita berselawat, Allah berikan kita rahmat 10. Insya Allah pasti. Berapa kali dengan sekian banyak, insya Allah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala tercurahkan di tengah-tengah kita, di masyarakat Bajur. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Untuk mengawali, tiang bingung juga niki. Untuk mengawali pengajian si tiang pimpin mangkin niki, kita berangkat dari firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lupa tiang di surah apa tempatnya niki. Nanti pelungguh cari saja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man ya'syu an zikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Mengawali ya. Wa man ya'syu an zikrir rahmani nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Artinya, barang siapa yang tidak mau berzikir kepada Allah yang Maha Rahman, barang siapa yang tidak mau berzikir kepada Allah yang Maha Rahman, artinya Maha Pemberi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq teman ngendeng wah tebeang. Ndeq teman ngendeng wah tebeang. Ndeq tuah ngendeng jari manusia, tejari ite manusia. Kemudian diberikan kita berbagai macam nikmat, ndeq tuah ngendeng pade, tepinaqan te pade. Tuah ngendeng pundiq, tepinaqan te pundiq. Ndeq tuah ngendeng semua. Ndak ada yang pernah, dia ndak ada yang pernah minta, semua diberikan. Plus malik. Ya. Apa yang kita minta diberikan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu disebut dengan Ar-Rahman, Maha Pemberi. Maha Pemberi. Ya Allah. Tidak tanggung-tanggung. Ya. Si canine ite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, ndeqne bau siq tenilai harganya. Ya. Ente beketuan leq mbe-mbe te beketuan pire aji nidung, pire aji nidung. Ndeq araq dengan tao bejawab pire aji nidung. Ya. Pire ajin kentok, pire ajin penenteng, pire ajin kerigiq, ndeq araq. Ndeq araq dengan tao bejawab, tidak ada harganya. Sekalipun tebediang kepeng penoqan masjid ni siq daging beli idung, ndeq araq dengan mele jual idung. Ndeq araq. Siq nilainya itu. Luar biasa. Belum lagi nikmat-nikmat yang lain. Nikmat, tebeang ite nikmat harta, tebeang ite nikmat kedudukan, tebeang ite nikmat sehat, tebeang ite nikmat jabatan, tebeang ite nikmat harta, tebeang ite nikmat umur, idup, nikmat berjamaah, subhanallah, semuanya nikmat, semuanya nikmat, subhanallah. Itulah Ar-Rahman. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala manik, ni Allah ni wah begitu sangat baik leq ite. Sai araq mampu basaqan bumi. Ite sementara ite basaqan bangket araq setenah doang gamaq repot luar biasa, pete mesin begali ngeno, nu pun ndeqman puas. Allah turunkan hujan. Allah tiupkan ite angin. Oksigen, oksigen. Gratis semuanya. Gratis. Coba side beli oksigen di rumah sakit. Pasang oksigen. Ya Allah, berapa biayanya? Ini semua gratis. Semuanya gratis. Masya Allah. Ndeq naraq alasan tejaq ya'syu an zikrir rahman. Ndeq naraq alasan te ndeq mele berzikir dalam pengertian yang luas. Ya. Ndeq naraq alasan te ndeq mele berzikir dalam pengertian yang luas. Berzikir, sholat dinamakan berzikir, ngaji juga dinamakan berzikir. Ya. Ibadah-ibadah, amaliyah apapun yang masuk di dalam ibadah amal soleh itu namanya berzikir kepada Allah. Segala sesuatu amal yang Allah syariatkan kita laksanakan, kita berzikir kepada Allah. Tetapi kemudian ada yang khusus, ada yang khusus, ada yang muqayyad sifatnya, ada yang muqayyad. Zikir qauli muqayyad. Nah, misalnya begitu kita selesai sholat, istighfar tiga kali. Baca tasbih 33 kali. Tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah, 33 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, 33 kali. Zikir muqayyad. Adapun yang bersifat mutlak, ndeq naraq batesne. Side ngena alhamdulillah sepanjang hari, sepanjang malam ngena alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ndak ada, tidak punya batas. Yang punya batas itu setelah kita selesai sholat. Iku mbeqne karena si turut ite, kan kepentingan kita banyak. Apalagi tejari imam. Fal yukhaffif fa inna fihi musaghir wa dhaif wa zal hajah. Lamun meq jari imam, Singketan sekediq. Leq mudin meq araq kanak. Base Nabi, leq mudin meq araq dengan toaq. Wal marid, araq saq kurang sehat. Wa zal hajah. Araq saq bedeang keperluan-keperluan. Araq saq melet nai endah. Nah, kan. Ya, wa yaqda hajat. Araq saq melet nai endah. Ya, nunggu, Pak. Singkat-singkat. Nah, laguq lamun temesaq-mesaq, subhanallah, la yazalu lisanuka ratban bizikrillah. Lamun temesaq-mesaq, nendeq pentelahan biwih te sebut nama Allah, ndaq pentelahan. Itu namanya zikir mutlak. Itu paran aran zikir mutlak. Nah, lamun zikir muqayyad, nah, semendaq mun zikir muqayyad, ya, ya araq kancante ngeno. Nah, dia dibatasi oleh waktu, setelah selesai sholat fardu ada zikir muqayyadnya, ada zikir muqayyadnya. Subhanallah, ya. Begitu pula sholat, ada sholat sunat muqayyad istilahnya. Tetapi ada sholat sunat mutlak. Nah, sholat-sholat mutlak no pire rekaat? Ndeq naraq ketentuan rekaat pire-pire. Bahkan pendapat ulama, satu rekaat pun boleh kalau sholat sunat mutlak. Satu rekaat pun boleh. Ya. Misal, seperti sholat witir satu rekaat kan boleh juga. Satu rekaat sholat sunat mutlak, boleh. Ya, sholat dua rekaat salam, dua rekaat salam, dua rekaat salam. Sehingga lamun tebaca di dalam kitab-kitab, ya, kitab-kitab fikih, kitab-kitab tasawuf banyak. Tuh ada yang sampai 100 rekaat sini sembahyang malam. Sholat malam sampai 100. Lalu kita mungkin sang berat, si duit lalu nuli ite. Mun bau kadang-kadang sekediq si penting, tetep, ya, afdalul a'mal adwamuha wa in qalla, base Nabi. Nah, si paling afdal amal no dakaq-dakaq. Adwamuha, si paling afdal adwamuha, tetep gawe ie. Wa in qalla, sekalipun sekediq laguq tetep gawe. Ndaq mangkin tegawe lueq-lueq eraq, malik taun mudi. Gawe tetep dakaq-dakaq sekediq. Awe istiqamah, subhanallah, luar biasa jamaah senamian. Wa man ya'syu an zikrir rahman, sai-sai ndeqne mele berzikir. Nuqayyid lahu syaitana. Aku atau kami akan berikan dia teman. Kata Allah, kami akan berikan dia teman dekat berupa setan. Ya, setan. Ya, tetebeng teman, kata Allah, kau akan kuberikan teman. Tapi teman kamu setan. Fahuwa lahu qarin. Kemudian setan nolah ye kancene bareng qarin. Qarinuhu fil akli. Ye bareng makan. Wasyurbi, ye bareng nginem. Ya, bahkan sampai wal jima. Wal jima. Ye bareng jima. Karena iblis telah menginstruksikan tipaq leq seluruh anak buahnya, "Wa syarikhum fil amwali wal aulad." Tu kata Allah. "Wa syarikhum fil amwali wal aulad." Bergabung. Bergabung ante kance manusia di dalam urusan hartanya. Bergabung ante di dalam urusan anaknya. Sampai urusan anak. Milu, pacuan ie kadang-kadang. Nauzubillahi min zalik. Nah, kemudian ngumbe care ente neke ni. Ngumbe care ente, adeq te ndaq tebani isiq syaitan. Ngumbe care ente ampoq te ndaq tebani isiq syaitan. Araq dengan ndeqne tebani isiq syaitan. Ada. Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullahu taala bebase, "Wa aula ma yusta'anu bihi ala muharabati syaitan kalimatul ikhlas." Wa dzikrul mar'i rabbahu, wa dzikrul mar'i rabbahu azza wa jalla. Wa aula ma yusta'anu bihi ala muharabati syaitan. Nah, si paling jitu ni, senjata saq paling ndeq bani setan. Ndeq bani siq setan. Senjata saq ndeq bani isiq setan, ya. Senjata saq paling takutan siq setan. Masya Allah. Ada dua. Basen Syekh Abdul Qadir, ndeq nongkat-nongkat tiang ni. Basen Syekh Abdul Qadir Jailani. Sultanul Aulia ini ngomong. Sultanul Waliullah. Kata Imam Nawawi, satu-satunya wali sepakat seluruh ulama bahwa Syekh Abdul Qadir adalah waliullah. Sepakat itu. Ndak ada yang tidak mengatakan begitu katanya. Kecuali orang-orang yang anti terhadap adanya wali. Mudah-mudahan niki ndeq naraq selapuq yakin ada memang manusia yang tingkatannya namanya wali, waliullah. Nah, lamun ite ni araq semasi wali semasi ite. Laguq wali mujberan. Wali mujberan site. Entah iye, entah te. Entah wali mujbir. Nah, waliullah niki jaq. Nah, wallahu a'lam. La ya'riful wali illal wali. Ndeq naraq dengan tao ie waliullah saq sebenarne kecuali saq pade wali. Nah, lamun pade wali ne ino, tao ne. Laguq wallahu a'lam, sai jari wali. Waliullah, lamun wali mujbir jaq selapuq. Ante mun tebede anak nine jaq iye, wah, gin te jari wali mujbir. Wali mujbir, ndeq wali mujbir jaq. Wali mujbir. Selapuq te gin wali mujbir. Mun tebede anak nine. Tapi waliullah, al-waliyu man tawalat ta'atuhu min ghairi takhallulin ma'siyatin. Nah, salah satu sifat, salah satu definisi itu, definisi wali. Al-waliyu man tawalat ta'atuhu min ghairi takhallulin ma'siyatin. Bermula yang dinamakan wali, man tawalat ta'atuhu, terus-menerus taatnya kepada Allah. Masya Allah. Tawalat ta'at. Terus-menerus. Tidak kenal musim, musim no musim ne, ndeq ne kenal aren susah, ndeq ne kenal aren, terus. Min ghairi takhallulin ma'siyatin, tidak pernah diselengi isiq perbuatan maksiat. Masya Allah. Itulah wali, waliullah. Min ghairi takhallulin ma'siyatin. Ndeq naraq entan wah selengi pegawean siq pegawean maksiat. Baru kita naik derajat te aneng leq wali kelas-kelas ibtidaiyah julu ketimbang ndeq, ngono kan? Tangkaq ne ampoq te berusaha, te berusaha taat dait te berusaha mati. Ndaq gaweq mbe si telarang-larang ite isiq Allah dan Rasulnya. Ampoq netaeq derajat te jari waliullah, orang yang dilindungi, dijamin perlindungan Allah kepada, keselamatannya itu dijamin, perlindungannya dijamin oleh, itu makanya disebut waliullah, orang yang dijamin, dijamin. Kalau ada yang macam-macam sama dia, Allah sudah mengatakan, "Aku akan perangi dia. Aku akan perangi orang-orang yang memerangi waliku." Masya Allah, luar biasa jamaah senamian, ya. Ya, jadi jamaah senamian, pertama-tama, ya, kita harus kalahkan setan. Kalahkan setan. Ya. Nah, ape siq tekalahang setan no? Wa aula ma yusta'anu bihi ala muharabati syaitan. Senjate saq paling utame isiq tekalahan setan no, kalimatul ikhlas. Pertame, kalimatul ikhlas. Siaran kalimatul ikhlas no adalah, kalimatul ikhlas adalah la ilaha illallah. Ndeqne surah Al-Ikhlas, lamun surah Al-Ikhlas ya qul huwallahu ahad. Ini kalimatul ikhlas, la ilaha illallah. Itu salah satu namanya. Salah satu nama daripada la ilaha illallah itu adalah kalimatul ikhlas. Ada juga namanya kalimatut tauhid. Juga kalimatut taqwa. Nah, la ilaha illallah doang kenana. Kalimatul ikhlas, la ilaha illallah. Kalimatut tauhid, la ilaha illallah. Kalimatut taqwa, la ilaha illallah. Masya Allah. Kenapa dinamakan kalimatul ikhlas? Nabi base, "Man qala la ilaha illallah mukhlisan, dakhalal jannah." Masya Allah. Rawahu Tabrani itu hadis. Rawahu Tabrani. "Man qala la ilaha illallah mukhlisan, dakhalal jannah." Sai-sai ngena la ilaha illallah sekali. Apalagi lueq-lueq, sekali doang. Mukhlisan. Ikhlas. Ikhlas. Napi kenan ikhlas? Bersih atene langan leq syirik-syirik khofi, syirik-syirik khofi. Bersih atene langan leq syirik-syirik khofi. Syirik asghar. Syirik-syirik kodeq. Betul-betul dia mengatakan la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. La ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah, hanya Engkau, ya Allah. La ilaha illallah. Ikhlas, dakhalal jannah, masuk surga. Masuk surga. Masya Allah, masuk surga. Oke. Apalagi tekereng-kereng. Harus optimis masuk surga. Ndak pesimis, harus optimis. Ndak kena, araq aku ni jaq ngumbe jage. Badeq-badeqku sang nerake, jaq ku tipaq. Ah, ini dengan putus asa sino. Putus asa langan rahmat Allah. Ndak, ndeq teganggu putus asa. Tiang becerite niki, leq Lombok Tengah. Tiang mauq cerite masih. Araq aran Raden Tuan Haji Wardana, lagi meninggal di Jonggat. Kebetulan beliau dulu pengurus pengajian, tapi sudah meninggal. Ie ngusul laguq ie becerite waktu beberapa tahun yang lewat. Ie becerite araq datun maling tetangkep leq Lombok Tengah. Kemudian ndeq niniq mate, tegalah, terantek, macem-maceman siq senjate ndeq mempan, maraq ban, mental. Awakne ie maraq ban. Ndeq niniq tame senjate napi. Tesedut masih ndeq niniq. Tempuk padak siq kayu siq ban ndeq niniq. Ndeq niniq meniniq. Laguq wah bau, tebau. Akhirne araq berpendapat, "Ticaq leteq be caren maeh, kancen segubuk-gubuk ni caq leteq ie len." Pun ticaq leteq. Ticaq leteq langan naine sampe otakne tegenjah ticaq leteq. Ngoneq-ngoneq, ngene angkatne leq akhir hayat. Nane jaq mate, kenal. Ie angkat. Datun perampok niki. Nane jaq mate, kenal. La ilaha illallah. Mate. Selapuq dengan beselekap, angkat. Yo, yo, yo. Angkat. Angkat meni, angkat meni. Itu. Terus, kebetulan dengan Pujut niki dateng. Beketuan, anu, ya, kita tidak pernah tahu. Kita tidak pernah tahu. Mungkin side siq santer laluq side zalim leq manusie. Mbe de cobaq rantek, gacok, macem, sedut, bingsin side sebur dengan pade sedut, mbe de empuk padak, mbe de oros entan, segale macem. Selaguq tetep sabar, ndeq nuah kene no, ndeq kah kene meni. Mungkin dengan itu Allah ampuni dosanya. Lalu di akhir hayatnya dia mengatakan la ilaha illallah. Dia nanya, "Selamet ape ndeq?" Iya, selamet. Datun perampok laguq. Ya, kita tidak pernah tahu rahmat Allah itu. Rahmat Allah ini kita tidak pernah tahu. Tidak pernah tahu. Ya Allah, sir rahmat Allah ini kan, jamaah senamian, rahasia Allah. Rahasia. Boleh jadi yang menyebabkan kita masuk sorga no, potokang teteh te langaleq masjid, araq dengan betulan dengan ngerokok pun teteh potokang leq masjid, ampoq ie mbuq tapoq teteteh. Bisa jadi itu yang menyebabkan kita masuk sorga. Di dalam satu riwayat kan, di dalam kitab ini, Usfuriyah itu, kan ada diriwayatkan Sayyidina Umar ketika dia meninggal itu, lalu ada yang mimpi, dia duduk di atas kursi mewah, singgasana yang luar biasa mewahnya. Lalu ditanya, "Apa, amal apa yang menyebabkan engkau bisa menduduki tempat semulia ini?" Ampoqn becerite, ie bebasan kedit. Usfuriyah, ie bebasan kedit. Araq kedit main-mainan siq kanak keno kan taliqne. Taliqne kedit ni. Pernah lepaskan keber, paran diinjak ndeq tarik malik. Aran jaq kedit keber tu, tarikne malik. Malik, lepas, malik keber, laguq naine tetali siq benang. Ada yang tarikne malik. Siq periakne Sayyidina Umar katanya. Di dalam hadis Usfuriyah itu. Kanak, meq kubeli kedit. Kubayahan nanti sekening. Aran kanak kepeng ni, kepeng. Mele. Ampoqn lepas. Buka tali, ampoqn lepas. Ampoqn keber kedit. Itu yang menyebabkan dia mendapatkan kursi yang luar biasa di alam barzakh. Coba tuh lihat Usfuriyah. Hadis Usfuriyah. Subhanallah. Ada riwayat lagi. Hadis sahih, rawahu Muslim hadis. Sopoq dengan nine bugat ya. Dengan nine no ya lenge pegaweanne. Bahase kerenne WTS. Ngerti deh ibu-ibu kena WTS no? WTS nggih. Ya, WTS, WTS masih lagi. Pegawean dengan nine ni WTS. Jual-jual diri. Beruqne uleq jual diri ne. Ampoqne gitaq basong, mele ne nginem, ie melet nginem. Leq sumur, laguq kan ndaq mungkin elaq basong sine bau sentuh air di sumur itu, saking dalem. Ih, terus. Makane periak. Siq periakne ampoqne bukaq sepatune. Ampoqne gayongan ie terus aiq no, ampoqne beng. Basong sine nginem. Sengkerne besoh nginem. Terus ne mate. Masya Allah. Katanya dalam hadis itu, "Dakhalal jannah," masuk surga. Ya Allah, serahmat Allah. Ndeq, ya Allah. Rahmat Allah itu. "Wa rahmati wasi'at kulla syai'." Rahmatku itu melampaui segala sesuatu. Tidak kamu pandang seluas, masih lebih besar rahmat. Bumi yang kau lihat lebih besar lagi rahmat. Laut yang kau lihat begitu luas dan dalam, lebih besar dan lebih dalam lagi rahmat. Carilah rahmat. Masya Allah. Sangkaqne, "La tahqiranna minal ma'ruf." Nih, ndeq sepelean pegawean solah. Pade maraq dose, "La tahqiranna saghiratan innal jibala minal hasa." Nih, ndeq sepelean dose, gunung saq beleq Gunung Rinjani ne coba kedok isine tanaq-tanaq, geres doang penoq leq dalem. Kodeq-kodeq, laguq silueqne gunung jari. Nih, ndeq sepelean dose. "Khallidz dzunuba saghiraha wa kabiraha dzakat tuqa." Basen Ibnul Mu'taz, persiq diriq langan dose beleq maupun dose kodeq, beruq meq berhak teparan bertakwa. "Wasna' kamasyin fauqa ardis syauki yuhzaru ma yura." Dait hati-hati jalanin hidup ne, maraq entan telampaq leq langan penuh duri. Hati-hati, peleh sekediq duri lueq laloq, tusukne nainte. Nah, leq dunie te hati-hati. Hati-hati. Setan itu, dalam satu riwayat, sekeq manusie no 360. Setan, sekeq manusie beriman, 360. Itu siap li idlalil mukmin, siap menyesatkan kita dari jalan Allah. Nah, laguq senjatante, subhanallah. Kalimatul ikhlas. La ilaha illallah. Dalam hadis, hadis qudsi, "La ilaha illallahu hisni, faman dakhala hisni amina min adzabi." La ilaha illallah no benteng pertahananku. Sai-sai tame leq tono dijamin aman. Aman langan leq azabku, manik Allah. Subhanallah. Luar biasa jamaah senamian. Sangkaqne ndeq sepelean. Dakaq-dakaq sekali tezikir, yang penting zikir. La ilaha illallah. Dakaq-dakaq telu kali. La ilaha illallah. La ilaha. Dakaq sekali doang ikhlas, dakhalal jannah. Apalagi lebih. Apalagi 100. Asalkan mukhlisan. Mukhlisan. Ada seorang ulama namanya Imam Wahab ibnu Munabbah. Imam Wahab ibnu Munabbah meriwayatkan bahwa Nabi pernah berkomunikasi dengan iblis. Pernah. Nabi juga katanya di dalam riwayat itu, iblis ini datang menyerupai orang tua, bawa-bawa tongkat. Lalu ketemu sama Nabi. "Siapa kamu?" kata Nabi. "Aku iblis." "Untuk apa kau datang?" "Oh, mungkin ada yang perlu kau tanyakan." Maka sombong sekali di iblis ini. "Mungkin ada yang perlu kau tanyakan." Ya, Nabi Muhammad juga katanya Imam Wahab ibnu Munabbah ini ya memanfaatkanlah itu. Nabi tanya, "Kam a'da'uka min ummati? Kam a'da'uka min ummati?" Pire manusie langan leq golongan umatku ni saq paling isiq meq, paling mele meq sedaq ie ngeno. Mele meq sedaq ie, pire macem si mele meq sedaq gatin. Ngumbe ongkatne, pertame-tame, "Anta ya Muhammad." Si pertame-tame si mele ku sedaq no, engkau. Laguq aku ndak bisa, kalau mau merusak engkau itu ndak bisa. Nah, iya kan. Tapi Nabi kan dijamin itu. Dijamin daripada semua. Ndak bisa setan itu masuk sama Nabi, ndak bisa. Maksum Nabi kita. Ite ni, ite ni kan iman te ni, basen Imam Al-Ghazali, leq ite ni iman te iman makbul. Iman te ni. Siaran iman makbul no, ye pasang surut. Pasang surut. Papahne pasang, subhanallah. Oi, pasang, papahne pasang. Terutama sekali bulan puase, pasang. Iman tuh. Nah, papahne si surut no jaq. Iya. Sembahyang jari-jari leq pudukan. Tali otak, bekireng kaung. Ya salah. Papah si ngumbian jage pelayan masjid. Namanya pasang surut. Iman kita ini yazidu, yazid, yazidu wa yanqus, yazidu wa yanqus, yazidu bit ta'ah, yazidu bil ilm, yazidu bil mau'izah. Iman te ni beromboq isiq ketaatan, beromboq isiq ilmu, beromboq isiq nasihat-nasihat. Tangkaq yang penting ngaji. Insyaallah. Dengan kita ngaji niki, araq romboq-romboq nang anu sekali. Ndeqne si terus kurang. Masya Allah. Iya. Nah, kemudian si kedua, siapa kata Nabi? Imamun adilun. Imamun adil. Pemimpin-pemimpin yang adil. Ingin dirusak keadilannya, jangan sampai dia adil, supaya dia sesat. Pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil mulai dari kita sebagai kepala rumah tangga, ibu rumah tangga, lalu RT RW, kadus kades, terusan ngatas, bupati, gubernur, menteri, presiden. Kalau dia adil, mau dirusak keadilannya dengan berbagai macam cara. Oh, ini, itu, ini. Makanya subhanallah, lamun kurang kuat iman, beleqan dengan, beleqan kezalimannya, beleqan iman, beleqan keadilannya. Ya, tergantung imannya sekarang. Beleqan imanne, beleqan keadilannya. Kalau dia jadi pemimpin. Kodeqan imanne, kodeqan keadilan, tapi kezalimannya yang lebih besar. Nauzubillahi min zalik. Masya Allah. Padahal bahasa Nabi dalam satu hadis, jadi pemimpin, ne adil sejam untuk rakyat banyak, beleqan pahale nie seadil sejam no kance ite ibadah 60 taun. 60 taun. 60 taun kita ibadah, ibadah sunat 60 taun, ie araq sejam ne adil. Orang banyak menikmati keadilannya, besaran pahalanya dia. Jadi presiden, jadi menteri, jadi gubernur, jadi bupati. Beleqan pahalanya. Ite puase sunat 60 taun, solat sunat ite mentelah 60 taun. Masih sejam, sine lawan ite sejam. Sejahtera. Jadi kades di Bajur misalnya. 1 jam dia adil di Bajur. Masya Allah, rakyat Bajur ini menjadi sejahtera. Ih, pahalanya jauh lebih besar daripada kita. Itu ada di apa, di dalam kitab Minhajul Abidin juga ada hadis-hadisnya seperti Sirajut Talibin juga. Syarahnya Sirajut Talibin. Hadis seperti itu ada. Yang mengatakan orang pemimpin itu kalau dia adil 1 jam, lebih besar pahalanya daripada yang bukan jadi pemimpin beribadah 60 tahun. Subhanallah. Adil. Apa artinya adil? Syarat adil itu ialah menegakkan syariat Allah. Itu namanya adil, menegakkan syariat Allah. Nah, adil ndeq ne adil, misalnya berbeng kepeng doang di, oh, ni, ndeq naraq sembahyang leq tini ni, awas gitu. Lamun ndeq sembahyang, nah, aku ni kepala desa ni. Ngono. Dia pakai power anu itu. Ngaji side girang ngaji ni. Tao ku side. Bodoh, ngaji ndeq. Awas. Nah, kita bani ndeq ngaji. Kepala desa orang kata haji dengan ngono. Subhanallah. Laguq walaupun ie telang, walaupun kepala desa dia suruh dengan ngaji, pun ie telang. Si penting dengan wah taat. Subhanallah. Iya. Kan lain waktu zaman wayahan tiang mapak ini kan dengan waktu telu. Woi. Itu katanya berbagai macam cara untuk mengislamkan dengan mapak itu. Berbagai macam cara. Ada lagi di satu kampung niki, si penting mele sembahyang. Ya. Naine bisoqne bejulu uduq, mua mudian, mua atasan bawaan juluq langan tel. Nah, adeq doang si, adeq, si penting mele sembahyang. Si penting mele sembahyang. Iya, jadi metode dakwah neno, ya, mengutamakan toleransi, yang penting mereka mau tuh. Subhanallah, ya. Ya. Di dalam satu hadis, ada salah seorang sahabat mengajak anaknya ziarah sama Nabi. Mengajak anaknya ziarah sama Nabi. Pakaiannya bagus. Lalu Nabi tanya, "Ini anak kamu?" "Iya, ya Rasulullah." "Bagus sekali pakaiannya. Berapa anak kamu?" "10." "Apakah semua anakmu kau belikan baju seperti ini?" "Tidak, ya Rasulullah." "Ittaqillah. Wa'dilu baina abnaik." Bertakwalah kepada Allah. Adillah kamu terhadap anak-anak. Sampai Nabi mengatakan, "Apa semua anak kamu kau belikan baju seperti ini?" "Tidak, ya Rasulullah." "Anak kamu 10, hanya ini yang kau belikan baju?" "Iya." "Bertakwalah kepada Allah. Adillah kamu. I'dilu baina abnaikum." Adillah terhadap anak-anak. Terhadap anak wajib kita. Dalam urusan pakaian, dalam urusan apapun. Subhanallah, ya. Subhanallah. Kalau ndak, kalau orang yang ndak adil terhadap anaknya itu, oh, disesatkan oleh syaitan. Kita singkat-singkatkan. Lalu berikutnya, siapa ya Allah? Siapa yang kau ingin sesatkan itu? Zahidun mutawarri'un. Nah, zahidun mutawarri'un. Orang yang zuhud lagi wara. Orang yang zuhud lagi wara. Orang yang zuhud lagi wara. Si teparan aran zuhud niki, ya, tiang bae tanu niki, nggih, tengaji niki. Tiang bae tengaji masih. Le ilmu si tiang taoq niki, tiang ngaji masih. Bukan berarti tiang udah ada di sana, maaf niki, ya berat niki, nggih. Ndak laun, oh, sang ya, wah tono toq makomne. Abah sedih kan wayahne, lan si tiang pernah wayah, belum tentu juga. Ya, teberiok-riok niki, nggih. Tapi yang teberiok-riok ngaji niki. Ya. Zahidun artinya orang yang zuhud. Napi kena zuhud niki? Dengan saq menang. Menang ibadahne langan leq urusan dunie ni. Ndeq nuah kalah ibadah. Ngumbe-ngumbe kepeng, ngumbe-ngumbe sibuk, ngumbe-ngumbe bisnis lancar, ndeqne bau kalah ibadah. Menang doang. Menang, ngumbe-ngumbe anu. Karena orang yang zuhud itu katanya di dalam kitab Qutul Qulub, Qutul Qulub, "La yamlikuhud dunya wa la tamlikud dunya. Wa la tamlikuhud, la yamlikud dunya wa la tamlikuhud dunya." Singkat saja ulama mengatakan seperti itu. Masya Allah. Orang yang zuhud itu orang yang tidak dikuasai oleh dunia. Orang yang tidak merasakan dirinya menguasai dunia dan tidak dikuasai oleh dunia. Artinya, dengan merdeka sekali dia orang zuhud itu. Orangnya tenang, ndeq nuah merasa takut, jaq ndeq mauq rezeki nunda. Wah, rezeki itu wah tebagi-bagi siq Allah. Ada namanya rezeki maksum, ditulak. Sembahyang, sembahyang, selesaian, sudah ada waktu sholat. Telang batin ulun, ndeq negin telang lamun memang iye. Malah teromboq siq Allah. Teromboq siq Allah. Zuhud. Ndeqne anu. Apa namanya? Ndeqne kalah lah, ndeqne kalah. Ya, ndak mau kalah dia. Sebab dunia ini akan rusak semuanya. Langan masyrik sampai maghrib akan hancur, habis. Kullu man 'alaiha fan, kullu syai'in halikun. Segala sesuatu akan hancur. Yang ndak hancur itu ibadah kita, iman kita itu yang kita bawa. Ini yang sede doang. Semua akan rusak, termasuk kita. Akan rusak semuanya. Kita tunggu, tinggal menunggu waktunya doang. Tinggal kita tunggu waktunya doang, jaq tesede niki. Semua kita, ndak ada yang ndak susah semua. Jangankan kelasnya kita, kelasnya Nabi Muhammad saja sudah meninggal, apalagi kita. Tinggal menunggu waktunya saja. Piran jadwal kita. Kan berjadwal mati. Engka ndak kalah, ndak kalah siq dunia, ndak kalah siq jabatan, ndak kalah. Ada waktu lepas sholat, waktu ngaji, ngaji sudah. Ngaji. Neneq, neneq ngaji kamu, periapan ite, ada yang ule-ule ite, dong dait ite periapan. Yuh, beriok-riok ngaji. Ada yang ngumbe, ada yang uleq te ngaji. Mongkaq dibi mantus ngumbe, sili aku laur. Tejari ite ndeq sili. Apa kok nende, wah, pikiran ngono-ngono jamaah senem. Tenang ngaji, ngaji. Wah, beriok apa deh ngaji. Ada yang pikiran ngelor no. Insyaallah, ada yang araq doang ada. Araq doang lah ndak datang. Mun tezuhud, subhanallah. Itu zuhud. Iya. Nah, kemudian yang kedua, wara, mutawarri. Wara. Mbe kenen wara no? Sanget isiqne hati-hati, adeqne ndaq bae gaweq atau ndaq bae mauq rezeki saq haram dan syubhat. Rezeki saq haram dan syubhat. Innal halala bayyinun. Saq halal no jelas. Jelas kan cara temauq, ngumbe cara temauq pun halal kan selapuq te pade paham. Rezeki siq halal no wah jelas. Rezeki siq halal lamun masih leq tangan dengan ngumbe carante an taradin, an taradin. Sadeng reda, ye reda biang ite, terus ente beli jual, beli jual juga dengan cara yang benar. Bisnis, bisnis. Nah, saq masih membingungkan no syubhat. Kata Nabi, "La ya'lamuhunna katsirun minan nas." Perkara syubhat ni lueq dengan ndeq pati paham. Lueq dengan ndeq ngerti sebab ye saru. Saru syubhat siq. Ndeqne jelas. Ya halal laguq langanne dateng. Langanne dateng ni. Basen almarhum gurun tiang leq. Wayah Ab, Allah yarham. Allahummaghfir lahu warham. Ngene basen. Wayah. Ibarat aiq. Lamun aiq sino sugul langan keran si suci, aiqne suci. Lamun aiq sino sugul langan tolang bawi, lamun aiq sino sugul langan tolang bawi atau tolang basong, benene bau teka dudu. Sekediq basene laguq tiang terus tiang puter leq dalam semua aspek. Iya. Iya halal, rezeki sino ya halal. Laguq siq langanne sugul ni. Siq langanne sugul, kadang-kadang ni kepeng ni ya halal. Laguq kepeng ni sekian persen untuk yatim piatu, Sekian persen hak orang fakir miskin. Tetitip langan ie. Potongna sekian persen, sekian persen. Ya kan? Kira-kira beras raski. Nah, makanya ulama berkata, "Al-mutasyabihatu salasun." Barang subhat no telu macem. Nah, mudah-mudahan tiang ndak salah. Anak hukum fikih. Hukum fikih. Al-mutasyabihatu salasatu. Barang saq subhat no telu macem barang subhat niki jamaah senamian. Si pertama, barang si taoq te haram. Taoq te haram. Laguq ite ragu-ragu apakah ie lalo haramne atau ndeqman. Taoq te barang no ie haram. Laguq ite ragu-ragu leq halalne ngeno. Ite taoq te barang no haram. Laguq ite ragu-ragu, wah halal ape ndeqman. Subhat. Contohnya, nah, harta yang belum dizakatkan. Harte saq ndeqneman tezekatang. Ampoq tekelor ie. Ampoq tejual ie. Lalo side belanje jual mall, bezekat ndeqneman sugulan. Haram kata ulama. Itu haram. Itu hukumnya haram. Makanya Allah perintah kita, "Wa atu haqqahu yauma hasadih." Leq jelonte si panen no, sugulan zekatne. Ndaq man pongkaq ie juluq, karena di sana ada hak orang lain, fakir miskin. Itu harta subhat. Sampai kita keluarkan zakatnya. Nah, lamun tuah sugulan zakatnya, baru halal. Nah, misalnya harta ini belum dikeluarkan zakatnya. Sudah dikeluarkan tuh belum? Sudah dikeluarkan tuh belum? Nah, ampoq tekelor ie, ini subhat ie. Termasuk subhat. Harta yang belum dizakatkan. Makanya, mun tebaca leq dalam kitab-kitab fikih, jual pade leq bangket, lamun wah toaq ndeq tekanggo jual zakatnya. Nah, itu hukum normalannya. Ndak boleh kita jual zakat, karena zakat itu hak orang lain. Jual hak orang lain ndak boleh, haram. Nuleng leq dalam hukum fikih. Membahas hadis ini, pembahasan hadis ini. Si kedua, sesuatu yang kita yakini halalnya. Laguq ite ragu-ragu leq haramne. Leq halal, halal. Beruq no, si pertama beruq, ite yakin leq ite taoq te ie haram. Laguq ite ragu-ragu leq apakah wah telang haram atau ndeq dengan kita bayar zakatnya, belum dizakatkan. Nah, yang kedua ini adalah harta yang kita atau sesuatu yang kita yakini halalnya. Laguq ite ragu-ragu leq haram. Ite ragu-ragu leq haram. Kita yakin. Yakin halal. Kita yakin ini halal, tapi kita ragu-ragu. Apakah sudah hilang haramnya atau belum? Contohnya, seperti te mauq ngembuq napi, ngembuq kepeng, pungut-pungut kepeng, pungut teluq, pungut napi, pungut-pungutan niki. Itu kan barang halal si pungutan niki. Barang haram, milik orang lain. Tidak akan pernah halal lamun ndeq teman halalan leq pemilik. Tidak akan pernah. Itu termasuk yang namanya harta syubhat. Jadi, pertama, sesuatu yang kita yakini, yang kita ketahui haramnya, ragu-ragu leq kehalalan. Sesuatu yang kita yakini haramnya, halalnya, kita ragu-ragu leq apakah sesuatu yang haram di sana sudah hilang atau tidak. Misalnya juga kalau dihubungkan seperti araq sopoq dengan misalnya teketuan, saking ie berangen leq sopoq dengan nine misalnya. Ndeq paraq seninaq de, ndeq lah. Ndeq naraq. Atau dia mengatakan, "Oh, istriku itu sudah aku talak." Nah, lalu kemudian demen uleq langan balen niki dia mau berhubungan badan dengan istrinya. Nah, ini masih subhat hukum. Masih subhat. Termasuk haram. Wa ma waqa'a fi subhat, waqa'a fil haram. Dia halal, tetapi karena pernah mengatakan tidak ada istriku, itu kan haram. Sama dengan kita mentalak istri kita itu. Iya. Nah, yang ketiga adalah sama-sama niki, 50, sama-sama 50%. Keyakinan dan keragu-raguan tentang kehalalannya. Nah, dicontohkan misalnya oleh ulama, misalnya ite nyeran binatang. Basong ini kan latih tuh basong. Anjing itu kita latih dia untuk menangkap binatang buruan, seperti mayung misalnya. Kita latih. Nah, kemudian kanggo manfaatan basong ini untuk menangkap binatang buruan kita, seperti menangkap mayung, kang, binatang-binatang liar kita tangkap, kang. Laguq dengan catatan basong ini sudah dilatih dan dilepas dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dilepas dengan Bismillahirrahmanirrahim. Lalu kemudian setelah terlatih, ketika dia tangkap binatang kan sudah terlatih, ndeq nekaken si basong, tegal jamaq, tegal sampai tetangkep isiq tuannya, pemilik daripada anjing. Nah, kemudian misalnya lepas nih basong nih, Bismillahirrahmanirrahim, ada sasaran, sasaran misalnya ada mayung misalnya. Bismillahirrahmanirrahim, lepas, wuh, lari. Tame tengaq gawah. Kejar nih si epet. Tame-tame tengaq gawah, mayung wah rebaq laguq due basong itu. Daitne due basong nangkep. Nah, kan. Yang pada-pada entan tegel isiq basong saq due ni. Nah, ini namanya 50% ini, 50-50 keraguannya sama keyakinan. Apakah basong yang lain ini juga menangkapnya? Sudah terlatih, sudah dilepas dia dengan baca Bismillahirrahmanirrahim, atau bagaimana? Atau siapa di antara dua anjing ini mana yang merobohkan sasarannya niki? Ragu-ragu. Nah, jadi perkara-perkara syubhat ini, jamaah senamian, dikunci oleh Nabi, oleh sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka." Tinggalkan barang yang meragukan. Kerjakan barang yang meyakinkan. Kalau meragukan, tinggal. Jangan sampai kita, walaupun kita sholat misalnya, kita sholat, sholat kita empat rakaat, laguq kita ragu-ragu, empat atau telu, empat, tambah lagi, walaupun lima rakaat, tambah lagi. Laguq ada yang sendeq teman salam, sujud sah, sama dengan kita tawaf misalnya, wah padahal wah pitu kali, tapi kita ragu-ragu, pitu atau enam, pitu atau enam, tambah lagi satu. Sa'i misalnya pitu atau enam, tambah lagi. Supaya hilang keragu-raguan kita. Jadi, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Misalnya lagi, maaf niki, ya, misalnya, you know, seninaqte dengan due tindoq di dalam satu kamar. Mule biasene mesaq-mesaq. Laguq ie peteng misalnya kamar ni, listrik ndaraq, dile ndaraq. Dengan due wah tindoq seninaq misalnya. Terus ite mele ngecas, maaf niki, mele ngecas misalnya. Ndaq, sampai si kanan, si kiri. Ie pade-pade entan bekelumbung misalnya tindoq. Sini. Sini, sini. Sini atau sini. Ndaq langsung-langsung nyetar. Ya, kelekeq ngumbe carene, kelaq antaiq pepekeq leng juluq muni kan. Maaf niki nggih. Ya itu. Jadi daripada dia ceroboh-roboh langsung anu, nanti salah sasaran. Salah sasaran. Bih, ken-ken. Ya, makanya Nabi mengatakan, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka." Tinggalkan barang yang meragukan. Masya Allah. Nggih, jamaah senamian. Nah, jadi setan niki, "La azalu aghwi bani Adam ma damat arwahuhum fi ajsadihim." Ndeqku mentelah-telah gin sesetin manusia no selamen masih araq nyawa. Jadi selamen masih araq nyawa tu setan terus berusaha ngumben tan mele sesetin. Ngumben tan mele sesetin, ngumben tan. Makanya di dalam awak manusia niki, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, ada enam macam bisikan yang ingin menguasai kita. Pertama, gerak cepat niki. Khatirun nafsi len teparan. Bisikan nafsu. Kedua, khatirus syaitan, bisikan setan. Ketiga, khatirur ruh, bisikan nyawa. Khatirul malaki, bisikan malaikat. Khatirul akli, bisikan akal. Nah, yang keenam, khatirul yakin, bisikan hakul yakin, bisikan ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Bisikan yang disebut dengan khatirul yakin ini, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, wa huwa ruhul iman. Beliau mengatakan, wa huwa ruhul iman. Khatirul yakin leq dalam aten manusia saq beriman no adalah nyawane si iman te. Iman no tidak bisa berbuat apa-apa tanpa daripada ilmul yakin, ainul yakin, dan hakul yakin. Hakul yakin. Masya Allah. Iman itu tinggal iman. Dia beriman tapi tidak ada gerakannya, tidak ada itu, tidak ada, dia tidak yazidu fit ta'ah, ndeq. Dia pasif ngeno. Ndeq ni iman. Itu tidak ada keyakinan. Tidak ada keyakinan. Dia tidak punya ilmu yakin, makanya ilmu yakin kita cari melalui ilmu. Kemudian ainul yakin kita cari melalui tafakur. Kalau ainul yakin kita cari melalui tafakur. Ketika kita melihat langit, Masya Allah, Engkau Maha Besar ya Allah, ciptaan. Kita lihat gunung, makanya, "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, wa ilas samai kaifa rufi'at, wa ilal jibali kaifa nusibat, wa ilal ardi kaifa sutihat." Fazakir, fazakir, innama anta muzakir. Masya Allah. Lihat gunung, ciptaan siapa? Lihat gunung ciptaan siapa? Langit ciptaan siapa? Gunung ciptaan, laut ciptaan siapa? "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Kemudian ingat diri, ini juga dirimu ciptaan siapa? Itu ainul yakin. Makanya sampai orang yang sudah sampai di makom ainul yakin ini mengatakan, "Ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullah." Aku tidak melihat gunung, yang aku lihat Allah. Aku tidak melihat langit, yang aku lihat Allah. Aku tidak melihat laut, yang aku lihat Allah. Aku tidak melihat apa saja, yang aku lihat itu Allah. Masya Allah. Kenapa? Karena laulallah ma wujida. Sekiranya Allah ndeq naraq, ndeq naraq. Jadi la maujuda illallah. Tidak ada yang ada kecuali Allah pada hakikat. Masya Allah. Lalu kemudian hakul yakin. Nah, kalau hakul yakin ini diperoleh melalui zauqiyah. Melalui zauqiyah. Arti melalui rasa, perasaan. Merasa ndeq ite temiliki isiq Allah. Merasa ndeq ite tegeraqan isiq Allah. Makanya dalam hadis dijelaskan, Nabi sampai bau ndeq ku datang tono kira-kira peripet. Bau ndeq ku tempat duduk, bau ndeq ku kira-kira gin sampai datang tono. Ndeq ku yakin aku gin sampai datang tono. Kenapa? Karena Nabi mengatakan, "La quwwata illa billah." Tidak ada kekuatan kecuali milik Allah. Semuanya milik Allah. Kita berasa, Masya Allah, zauqiyah kita. Ya, man lam yazuq, lam ya'rif. Sai-sai ndeq neman bediang rasa, ndeq neman sampai leq makom ma'rifatullah. Lamun ndeq naraq bediang rasa, ndeq neman sampai leq makom ma'rifatullah. Sini apa sini? Apel. Wah, merasa iya. Wah. Ngumbe rasene? Maraq rasen jeruk. Ilekaq. Ilekaq. Apel ndeq naraq kancen pade rasen. Ngumbe rasen apel? Maraq rasen apel. Ngumbe rasen apel? Ndeq tao cerita dia. Ngumbe rasen, maraq rasen manggis. Ya manggis, maraq rasen manggis. Apel rasen apel. Neke lamun temele tao rasene, demakang ike. Anget di sini ke, engke, bro. Nah, ada maraq misal maaf niki. Wah, meq merariq, wah. Hebat, ndi. Hebat. Nikmati ni ngumbe rasen pengantin. Wah, meq rokok ji Samsu no, ngene lekaq. Ndeq naraq dengan tao ceriteang. Seperti ngumbe rasen apel, maraq rasen apel. Ngumbe rasen durian, maraq rasen durian. La saniya lahu, la saniya lahu. Tidak ada duanya leq segi rasa. Jadi ngumbe rasen durian, mirip-mirip maraq puntiq, maraq puntiq sabalen maraq side. Rasa durian ke maraq-maraq rasen puntiq sabalen. Ya lekaq. Rusul rasa durian maksudnya. Masya Allah. Bagaimana rasanya ma'rifatullah? Hanya orang yang ma'rifatullah yang tahu. Hanya dia yang tahu. Wallahu alam. Kita ndak tahu juga. Cuma tengaji maraq niki pun sekadar tebahas sudah. Mudah-mudahan Allah memberikan rasa, memberikan rasa, memberikan rasa. Seperti garam. Ndeq naraq ruene laguq araq rase. Ndaq tebediang ilmu maraq kincu. Merah leq bibir, laguq ndeq naraq rase, rase. Lamun sie tedoq-tedoq. Ngumbe care taoq sie no celet. Wah, araq sie no celet. Maka naraq ruen sie no, mbe araq dengan kene. Wah, araq dengar ya kene. Maka naraq ruen sie no. Ndeq naraq surat, mudah mele taoq celet ye. Mudah celet. Wah, cukup. Apa ne cukup? Sie ne. Mbe langan taoq? Resen. Resen. Maaf, jamaah sedaya nggih, bajur niki jaq, wah, anggep tiang keluarga, wah, niki. Sebab ndeq nanye tiang dari orang-orang tua sebaya. Jadi mohon maaf nggih. Jadi entah niki enggak nih ilmu tiang niki. Jemaq telanjutan malik khatir-khatir pembahasan khatir niki. Supaya langan ngoneq denger tiang jam nu harap waktu isya lan. Jadi niki jemaq insyaallah nggih. Insyaallah telanjutan jemaq ada khatirul aqli belum kita bahas dengan agak luasan sekediq entah khatiru terakhir tadi, khatirul yakin wa huwa ruhul iman. Keyakinan itu nyawanya iman. Ingatkan. Orang yang beriman tapi tidak punya keyakinan ndak akan bisa bergerak iman. Ada tingkatannya. Ilmul yakin, ainul yakin, dan hakul yakin. Wallahu a'lam bissawab. Mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna al-hikmata wa ta'wil waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma rzuqna al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya muhawwilal hawli wal ahwal, hawwil ahwalana ila ahsani hal. Ya muhawwilal hawli wal ahwal, hawwil ahwalana ila ahsani hal. Ya muhawwilal hawli wal ahwal, hawwil ahwalana ila ahsani. Allahumma ja'al yaumana hadza khairan min amsina, waj'al ghadana khairan min yaumina, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.